E4Fuel on üks paljudest Euroopa Komisjoni rahastatud projektidest, mis keskendub taastuvenergiale, jätkusuutlikele kütustele ja süsiniku kinnipüüdmisele. Raha on hädavajalik teadustöö läbiviimiseks, ent ka uute tehnoloogiate väljatöötamiseks ja toetamiseks. Isegi siis, kui E4Fuel saavutab oma eesmärgid ja suudab kulutõhusalt tegutseda, ei ole lõplik toode odav. Näiteks fossiilsete kütuste tootmist on aastakümnete jooksul tõhusamaks muudetud ning nende abil transporditakse erinevaid kaupu pea kõigis eluvaldkondades, mis meid igapäevaselt puudutavad. Seetõttu võivad süsinikust või taastuvenergiast toodetud kütused vajada toetust, et nad suudaksid fossiilsete kütustega võistelda. Toetused võivad olla erinevates vormides, otsesest rahasüstidest maksusoodustusteni. Näiteks võiks ümbertöödeldud süsinikust kütuseid aidata paremad hinnad turule sisenemisel. See tähendab seda, et taastuva või ümbertöödeldud energiaallika tootjale pakutakse paremat hinda kui fossiilsete kütuste kasutajale. Muuseas, fossiilsetele kütustele makstakse igal aastal dotatsioone. Erinevad organisatsioonid arvutavad neid erinevalt, kuid majanduskoostöö ja arenguorganisatsioon ja rahvusvaheline energiaagentuur liitsid oma andmebaasid ja avaldasid ühise raporti. 2015. aastal küündisid fossiilsete kütuste dotatsioonid ülemaailmselt vähemalt 373 miljardi USA dollarini. See on peaaegu sama suur kui Norra aastane majanduslik kogutoodang. See summa katab toetused kivisöele, naftale ja maagaasile, ent mitte elektrile, millele kulub veel 100 miljardit dollarit. 2/3 neist dotatsioonidest makstakse piirkondades, mis ekspordivad naftat ja maagaasi. Lähis-Ida ja Põhja-Aafrika, Ladina-Ameerika ja Venemaa. ÜRO keskkonnaprogrammi andmetel maksti taastuvenergiale aastas dotatsioone 121 miljardi dollari eest. Suurem osa sellest summast läks elektri tootmisele ja ainult murdosa alternatiivsetele kütustele. Jätkusuutlikkuse saavutamiseks on vaja palju raha ja tööd. Seda, kui oluline see eesmärk on, peegeldab summa, mida me oleme valmis panustama. Euroopa Liit propageerib taastuvenergiat ja süsiniku emissioonide vähendamist igas liikmesriigis. 2030. aastaks peaks vähemalt 14% maantee- ja raudteetranspordist toimuma taastuvenergia toel. Ja selleks ajaks loodab Euroopa Liit jõuda eesmärgini, et vähemalt 32% kogu tarbitavast energiast tuleb taastuvatest allikatest. E4Fueli ümbertöödeldud kütusetootjad peavad panustama EL-i seatud eesmärkide täitmisesse, kui nad tahavad, et nende projekti doteeritaks. Selleks on neil 2 varianti. Esimene võimalus on kasutada riigispetsiifilist segaelektrit. Oletame, et 20% riigi elektrist tuleb taastuvenergiast. Sellisel juhul saab 20% kogu toodetud elektrist müüa kui rohelist energiat ning saada selle eest toetust. Ülejäänud 80% läheks müüki fossiilse kütusena. Teisel juhul seab tootja üles taastuvenergia seadme, näiteks päikesepaneelid, tuulepark, ning toodab sellest kütust. Sellisel juhul pärineb 100% toodetud kütusest taastuvast energiaallikast ning kvalifitseerub toetusele. Kas ettevõtted, mis soovib oma CO2 ümber töödelda, peaks julgustama oma tuuleparki või päikesepaneele ehitama? Või ei ole see oluline? Või üldisemalt, kas me tahame toetada uusi tehnoloogiaid nagu ümbertöödeldud süsinikus kütuste tootmist?